So ci nɛy nɛn ɣöö ji̱ ram mi la panan kä ji̱ ram dɔ̱ŋ tekɛ talent. Kä cɛr kɛ kɛn Tupac. So music tuɔk yɛ nɛy. Yeah, music tamɛ tuɔk jɛ dee jɛ. Cɛ wä lɔŋ ŋuɔ̱t ɛ la gan tɔt kɛ 2017. But kɛn wä ki studio la tuar ŋän kɛ puɔn. Mɛ cɛ jɔɔc cuɛ tɛ ram cu ri kɔn kä tɛ la ɛn tuar kä. Cuɛ kɛ bä naŋ la cua kɛ lɔ jɛ wi̱c nyɔk la lɛr ci ŋän panan ti jɛ. Kɛ 2019 diɛ jɛ. Cua ri kɔn kul ben tuɔk kɛ lɔn gar cua lɛ Solid Boy. Cua lɛ Real Fit amɛ dan nɛ. Cɛ jɛ nɛ tuɔk ram mi tuɔk nɛ record kɛl. Okay. Lɔn music kä ji̱. Ŋu ci ŋa̱c kä music ɔ? Kä ŋu ci nhɔk kä music ɔ mi ci gɔr dir wä thin? Yeah, kɛ tam mi dan dɔŋ ka jɛ lɔ dee jɛ dɔŋ a ram dɔŋ dee tɔl. Ɛlɔŋ, ti ŋuan ten ka guic ti dɔŋ goro dee lɔ.